Sakantikon ia A·chikko koboro rimchaksoa, da·alni koborrangko joljol parakatna. Prime Minister Narendra Modi Lok Sabhani MP ong·e ku·mikcheta. Sombar salo a·songni Prime Minister Narendra Modi chang 18-gipa Lok Sabhani member ong·e ku·mikchetangaha. Aro uni ja·man gipin Union Minister-rang aro Lok Sabhani MP-rangba ku·mikchetangtokaha. Seoka man·gipa gital MP-rangni ku·mikchetaniko Lok Sabhani Pro Tem Speaker Bhartruhari Mahtab dilangaha. Gital MP-rangni ku·mikchetna skang BJP-ni MP Bhartruhari Mahtab-ko chang 18-gipa Lok Sabhani Pro Tem Speaker ong·e ku·mikchetataha aro uni ku·mikchetaniko a·songni President Droupadi Murmu dilangskaha. Pro Tem Speaker-ni ku·mikchetaniko Rashtrapati Bhavan ong·atangaha aro uni ku·mikchetanio a·songni Prime Minister Narendra Modi-ba dongpae bakko ra·angaha. Congress MP K Suresh-ni pal BJP-ni MP Bhartruhari Mahtab-ko Lok Sabhani Pro Tem Speaker ong·skahani gimin suk ong·gijaniko mesokna gital gital MP-rangko seokchetatna gita skanggipa session-ko ong·atanio Congress aro India Bloc-ni MP-rangni bak ra·tokskajaha. Chang 18-gipa Lok Sabhani skanggipa session-ko Sombar salo a·bachengataha aro ia session-ko July 3 tarikona kingking ong·atanggen. Lok Sabhani gital Speaker-ko seokna gita June-ni 26 tariko election-ko ong·atanggen aro uni ja·man June-ni 27 tariko a·songni President Droupadi Murmu Lok Sabha aro Rajya Sabhani nangrime ong·atna sienggipa session-o jinmana agan prakanggen. Manipur a·dokni mande saksako gondoni grongko sriksrik palbadingna jotton ka·mitingko rim·a. Sonibar salo Darjeeling a·jani Naxalbari minggipa biaponiko Manipuri mande saksa jekon Ajit Singh ine mingachim uko West Bengal-ni forest officer-rang rim·aha. Aro unoniko grong ge·sangipa gondoni grongko man·aha. Manipurni ia grong ge·sangipa gondoni grongko sriksrik palbadinganiara ian skanggipa changna ong·ja. Maina niana skangba bang·bea Manipuro songdong a·chaenggipa manderangko gondoni grongrangko palbadingani bidingo matnanganirangko man·gipa bang·beachim. Ia sriksrik palbadinganio Nagalandni manderangba bak dongpachim ine uina gita man·aha. Rima man·gipa Ajit Singh ia gondoni grongko Nepalona ra·angna gita jotton ka·engachim. Indake ong·engon ia mande buringni matburingrangni dingtang dingtang bakrangko sriksrik palbadinggiparangni dolba ong·na nanga ineba forest officer-rang uiatangaha. International border ba a·songni sima ari gita Nepalona gondoni grongko palbadingna gita jotton ka·enga ine Sashastra Seema Bal, SSB-oniko chinga koborrangko man·aha. Rima man·gipa gondoni grongni bakroani inch 8 aro jriani kg 1 gram 25 mangni gita ong·genchim ine Kusiarongni Divisional Forest Officer Debesh Pante uiatangan baksana Ajit Singh ia grongrang baksana buringni matburingrangni dingtang dingtang be·enni bakrangko Nepalona aro unoniko China-no watatna nanggipa ong·achim, maina China-o ia gondoni grongrangoniko skang chasongni ba jatni bewalo samrangko tariana jakkalrongachim ineba ua agandapangkuaha. Chinga Naxalbari Hatis ge·sani Tukuria Jahar Forest Range-oni dol ge·sako watatahachim, indake antamo jensalo Ajit Singh sokbaha, unon chinga uko rim·na gita man·aha, ineba Pante aganangaha. Ia bilsini January jao Manipuro songdongenggipa silaigona namen sapbegipa mandeko niamgri matburingrangko so·otgipa dolrang Kaziranga National Park-oniko tangka on·e manggni gondorangko so·otataha. Indake ong·engon Bakahat police dolrangni niamgri gondorangko so·otgiparangko rim·na ja·mansa park ning·oniko gondo manggniko January jani 21 tariko so·otaniko rim·na gita man·aha. Iana agreba ia bilsi May jani 21 tarikoba Assamni Kaziranga National Park-oniko niamgri matburingrangko so·otgipa sakgittam manderang chongmitan Amar Chaudhary, jekon Harilal Chaudhary ineba uitokachim, Gunakanta Doley aro Achinta Moirang, jekon MP Moirang ineba uitokachim, uamangko rim·aha. Kuki-Zo jatrang Union Territory-ko ma·ike songe on·china dabee Churachandpur-o re·jumaniko daka. Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF dol, Union Territory-ko ma·ike uamangna songe on·china dabienba Sombar pringni bako Churachandpur-o re·jumaniko ong·atangaha. Ia re·jumaniko Indian Constitution-ni Article 239A-ni ning·o on·gimin niamrangko pangchake Manipur a·dokni a·bri jolo songdong ka·menggipa Kuki-Zo manderangna dingtangmancha sorkarini gita Union Territory-ko songe on·china dabee Churachandpur Public Ground-oni Tipaimukh Road, IB Road aro Tedim Road-ko napakange Churachandpur Deputy Commissioner-ni office sepango donggipa Peace Ground-ni Wall of Remembrance-ona re·jumaniko dakangaha. Ia re·jumaniko Zomi Council-ni General Secretary Poumililal Vaiphei dakdilangaha. Ia re·jimaanio bak ra·enggipa sakantian dabiani kattarangko segipa banner aro lekka paltakrangko ra·e re·jimaangaha. Jiribam a·jani me·a bi·sa saksa, Siam Liam minggipaba uni pagipa Laliam Maungko June 6 tariko bobil dolrang rim·sroke ra·angahani gimin una kakket bi·sako ka·e on·china mol·mole ia re·jimaaniko bakko ra·angaha. Andake Churachandpurni Deputy Commissioner Dharam Kumarni jak gita Union Home Minister Amit Shahna uamang memorandumkoba on·angaha. Ia memorandumo Manipur a·doko dongenggipa Kuki-Zo manderangna Indian Constitution-ni Article 239A-ni ning·o donsogimin niamrango pangchake Union Territory-ko songe on·china dabianiko chu·sokatchina aro a·doko chu·sokjeng ong·enganiko tom·tomatna kam ka·enganina mitelpilskaniko janapataha. Gittamgipa National Open Kyorugi and Poomsae Taekwondo Championship 2024 A·chik chadamberang niksenga. Gittamgipa National Open Kyorugi and Poomsae Taekwondo Championship 2024-ko re·anggipa June 29-ni 30 tarikona Tamil Nadu a·dokni Mahatma Gandhi Indoor Stadium, Salemo ong·atangaha. Ia championship-ko Tamil Nadu Taekwondo Association aro Salem District Amateur Taekwondo Association bakrime Taekwondo Federation of India-ni gita kal·atangaha. Ia kal·susaaniona Garo Hills-ni adita chadamberangba Taekwondo aro Poomsae kal·anio bakko ra·angtoke bang·a medalrangko man·bae A·chik a·songna mikkim rasongko ra·baha. Kyorugi kal·anio Arando S Sangma, cadet male category-o gold medal, Tusan Milan M Sangma, senior male category-o gold medal, Mankam D Sangma, senior male category-o gold medal, Lasmania T Sangma, senior female category-o gold medal-ni, in senior female category, Anuse M Sangma, senior female category gold medal, Balrang Rakka CH Momin, senior male category-o silver medal, Anil Bhat D Sangma, senior male category-o silver medal, Chewisa M Sang Momin, senior female category-o bronze medal, Chigaliasa R Marak, senior female category-o bronze medal aro Jian Chim B Marak, senior female category-o bronze medal-rangko man·angaha. Una agreba Poomsae kal·anio Lasmania T Sangma, senior female individual category-o gold medal, Anil Bhat D Sangma, senior male individual category gold medal, Gamgam Bokdra CH Momin, senior male category gold medal, Dirimia Sangma, senior male individual category-o silver medal aro Ormon T Sangma, senior category-o silver medal-rangko man·angskaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.